Ecco, non ti scantari. Talìa, talìa. A tavula, comu si chiama? Sciuscià. Sì, certu. A tavula, minchia. Si dici Ouija. Pari chidda giocattulu. Giuà! Ti l'ho dettu ca ci su i spiddi a casa i me nanna. E ora? Iaffiu, tuttu a postu? Mi pari un pocu jancu nta facci. U sacciu, pari ca mi resunu un coppu i lignu darreri o coddu. Au! Ma pari un fantasma spasticu. Carusi, trasiti ccà intra. Arrigistrai stu cosu ca si movi. Mi stai accuminciannu a cacari in coddu. Arricugghiemu. T'arricogghi ora? Non ha caputu nenti, iu trasu, arrigistru, appoi caricu tuttu cosi su YouTube e ci su 'mbancali i soddi. Viri ca a trasiri sulu non mi scantu. Sì, certu. Certu a minchia, ora tu fazzu a vidiri. Ci d'appressu, ah. Trasemu. Fantasma. Sei in questa stanza? Dici il numero do Super Enalotto. Fatti vedere, non ti affrontare. Ma comu spacchiu pari? È italianu, zauddu. Za Franca. E za Franca mossi nta sta casa, s'affugau ccu Sangeli. Bastardu. Sta fitennu. Ecco. Dissi, beh. Nella registrazione ho visto come ti muovevi. E non è ca mi pari tantu registratu di ciriveddu, sai? Sucaru? Pari, viri ca ti dissi sucaminchi. Nfatti mo passu. Iè na vuci i fimmina, dici ca quannu eri nicu ti tuccava aceddu e i manu loddi e appoi ti ciauravi i jita. Fissa!